Cov nyuj sawv daws hnub no yog ib hnub peb Hmoob tej chaw noj nquas toj rov qab yuav noj tsiab peb caug, xa xeev laus tas tas txoos tshiab. Kuv hais rau nej tias kuv yog ib tug neeg mus Las Yas xwb, es kuv mus Las Yas los ntev ntev kuv tsis tau tuaj caum nej nyob rau saum huab saum cua no, tsis tau tuaj rau saum YouTube no tau ntev lawm. Es hmo no kuv los noj peb caug. Zoo no yus yeej zoo phem tab sis zoo siab qhov tias peb Hmoob Nplog lawv kuj tseem muaj tsiab peb caug noj thiab. Hmoob Nplog mus rau Hmoob Thaib yom, kuj tseem muaj tsiab peb caug noj thiab na, ho lwm haiv neeg ces kuj tsis muaj lawm. Hauv no yog peb lub zos Av Liab, lub zos ob, los lo lus Nplog hais tias Nkas ob no na. Peb koom siab, tsis hais teem twg los puav leej tuaj nquas toj ib tug xub nyob rau tom Neej Npas xwb. Lawv tsis pub nyias nquas nyias xeem yam tag los lawm, hais tias kom sawv daws tuaj es nquas ib qho lawm xwb thiaj li yom. Peb qhov no yog peb lub zos na, cov neeg no na, rau qhov tias ib co ces yeej tuaj tsis tag ces nqa cov khaub ncaws tuaj xwb na, es thiaj li coob li no na. Yog tias tuaj tag nrho mas ces coob tshaj no. Xyoo no ces peb tseem tau nquas tag lwm qaib os, tab sis tsis paub hais tias lwm xyoo yuav tau los tsis tau li na. Lub sij hawm no yog lub sij hawm 4 moos, vas thib 14, hnub 12 hli na. Peb yuav xa xeev laus tais tas xyoo tshiab tiag tiag, peb yuav noj tsiab peb caug. Es cov nyob deb los yog nyob teb chaws Amelikas, Fab Kis, Australia, nej tsis tau noj peb caug, nej txhob tu siab los nrog peb noj thiab los nrog peb koom hauv no. Peb yuav caw thiab zoo siab tas tas nej, txawm hais tias yuav noj yuav li qaib nyob rau saum huab saum cua xwb los txhob xav li cas. Lwm niaj lwm xyoo es yog muaj lub caij lub nyoog zoo zoo los yog tsis muaj COVID lawm, ces nej yeej yuav tau nrog peb noj ib yam li xyoo no thiab. Xav kom nej los koom los nej kuj los tsis tau thiab, lawv kuj pw kev tag li lawm. Xyoo no peb yuav muaj pov pob lom zem thiab yuav noj li lawm ib vas thiv na. Ib xyoos tsuas muaj ib zaug xwb, peb Hmoob lub neej thiab txoj kev khwv ces muaj ib zaug uas yog lub tsiab peb caug xwb. Lwm lub tsiab peb caug, lwm lub mus ngas ces yuav yog lub mab sua xwb. Yog hais tias peb Hmoob nws ib lub tsiab peb caug ib xyoos muaj ib zaug xwb, yog koj tsis tuaj nquas toj ces koj yuav tu siab hais tias ua cas zoo siab lawm es kuv ho tsis tau mus nquas toj, lwm leej lwm tus mas txawm tias pom tu siab, kuv mas kuv tu siab na. Kuv nyiam nquas toj heev li. Nquas toj no nws kuj yog ib qho zoo thiab. Tam sim no peb nquas neeg tas lawm ces peb yuav muab peb cov sib cav coj los nquas na. Kuj tseem tshav kub tshav thiab yom, lub sij hawm 4 moos no. Xwb niaj lam xyoo xyoo peb yeej tuaj nquam toj ua ke no tau plaub xyoos rau xyoo no lawm. Tsis yog plaub xyoos ces yog peb xyoos lawm na. Peb nquam neeg tas ces peb yuav muab peb cov tsheb cav los yog tsheb motorcycle los yog tsheb los cas tuaj mus nquam toj thiab hlawv qaib xyoo xa xu tshiab xais tas xyoo laus kom mus qhov twg los mus kaj mus huv, tsis txhob mus ua tsheb sib tso. Kuv pom thiab hais tias nyob tau hauv peb lub zos A Liab no, los yog lub zos Txob Noog Ob no tsuas yog thiaj muab cov tsheb cav los yog motorcycle no coj los nquam toj hlawv qaib xwb. Nws kuj yog ib qho uas zoo thiab. Kuv lawm zem thiab na, yog hais tias nej twb tsis tau caij tsheb tuaj nquam toj li peb los kuj xyaum mus, xyaum ua li peb, ho yog tsis nyiam es kuj tsis xyaum los tsis ua li cas, tab sis peb nyiam ces peb ua na. Peb lub tsheb ces peb kuj hlub ib yam li peb tus kheej thiab. Es yog li cov phooj ywg, thov nej los koom kuv tag lawm, thov nej pab kom tiv tas thiab subscribe rau kuv yom. Subscribe rau kuv, kuv tso dab tsi nej thiaj yuav pom, thiab thov nej pab caum kuv. Muaj txhia yam channel mus los yav tom ntej es kuv thiaj muaj siab tuaj hauv YouTube no thiab tuaj tso movie rau nej saib thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab kom tiv tas rau.